songono ma parhudulan na jojo na parjolo hula-hula nami si tanggang disiamun nami mahamu amang gabe jala oras anak kuliah kami pe partikian to hamuna hola pajon ni tempat dobe menang langsung ma di johamu ma tempat muna mauli ate ma dia mang buru nami asom ma di hita alanga di pasatu hita taringot parudul isom ma hita setanggang gusar songoninan no watu nami sian poparan raja neabaton songinang dia kaburu bere nami tator combu se tulang siagian. Jadi melihat dia mau anggur nabi kebetulan Roy Basian Toba. Jadi dia mau terlubawi jumolo akarong atu nabi narong di lituau. So angkora ni anggur ta ai sok kita sedih. Madapoti makana nadi ba? Gawe macam loras, tunggu. Bona ni hari siagian. Tunggu kami serahara mak. Mulai tema di tulang kami. Tak terus se tulang robobot si hotang. Nah, radia memang buru. Mau lihat tulang. Hula namar hamarangi. Pardede. Isiamun nami hamuraja nami. Satabi dia musuhut pajaitan. Tinahurang pe ami siya kula-ula tanggang. Di tulang na roboti arong na urang na. Si hotang silalahi. Ya, malate. Salahi cupa kami tulang robot si hotang silalahi. Ido. Adia do. Patah kesom selai. Si hotang dohot silalahi. Oh si hotang tiddaon. Dohot. Song dong sahuta. Jadi dong sahuta nami. Song ono mana boy upay time pajuan pa parhudulan na mulo na kurang lobi asatiroy hamu hami. Maulat. Dong sahuta nami estem anak kan ini. Sata sauluan. Sahata sauluan. Jadi masih ada dopan nama amang. Oleh ate asa boy jono kamu tiroy hamu hami. Olo mang olo. Jadi sonima dihita nawar dong asahuta. Nungaro jauh di hasuhuton di rok nasida bersia dopa mahita dohot hasuhuton marga pajaitan. Asahusum mahita reta. Sonima dohot estep tetangga. Parjulu STM Desroha. Isok kita mah. Gawe mah sonima nang STM Parsauran. Gawe jala horas mate. Jadi songomi masuk nami. Mula te dong asahuta muna nunga radi bihami di sonama. Mula te dong asahuta nami jena perjolo kita namar dong tubuh majolo tua di Bangarra. Perjolo pertikianon ulah kami kecepatan tu silitonga. Wah silitonga serahata maita gabe jala horas siagian gabe jala horas sianipar gabe jala horas. Jadi mulus ada pakatayom mahita nakaning ala sada hata mulo pe au nama kata honon waeng pajaitan ba sarhata mahita mulorong nahurong lobian non boy goiton munamu. Jadi di boru nami di sebelah habirang kami mahamu asa boy atau patopanon suron nami hamuna. Jadi ala naing tapuk kama pakatayot tadi bornginon perjolo martami yang maju hita sada maruhata. Ale aman kami dari Banua Gijang hupuji hupasangap pami maho ali Tuhan ala huboto hami hodo napatut husobah hami di ngulu nami mado mulai ate do hami Tuhan di bagas bornginon ala nong sahat kami sude Tuhan di bagas tonga-tongaon ima nanaing pakatayon nami
tersingot sian anakmu naung jumulo na nialapmu Tuhan. Tuhan, makatai mahami Tuhan tu paradaton marsugot ima nanaing ada ni inanamion. Buhay marohanami ale Tuhan. Ho mana majama rohadoh pikiran nami. Mangaleho rohadame di hami saluhutna ale Tuhan. Asaboy hami makatai di bagas dame dohot las ni roha. Tuhan gudang tubobe Tuhan nasosahat akasi solhot doa katodong nang dongas sahutan nasosahat di ingananon. Molo di bagas pardalana dope nasida Tuhan pasahak manasida dame dajala dohot sonang di ingananon. Tuhan upasahat kami Tuhan saluhutna tu adopanmu Tuhan. Asaho matotong na madongani hami dinanaing ulahonon nami marsugot di paradaton ni ina namion. Homa Tuhan na mga leho pasupasum tuhami. Mula ate mahudok kami tuho wali Tuhan. Dang tarbayan sumardaw dosa hami Tuhan. Di parngulon nami si ganupari. Homa na manesa dosa nami. Dohot na manesa sudi akka naniula nami na suture di adopamu. Asi maruhamali Tuhan. Upasahat kami ma Tuhan saluh na di bagas tangamu. Mula ate madiho. Marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus nong mati humokop kami. Amin. Sebelum talajuton na acara kami sian hasuhuton mau lihat gudang. Ala dilihat tamu do waktu muna sesuai do kokon nami acara Maria Raja di Boronginon. Sampai boy ditinggal kamu aka kegiatan-kegiatan muna. Asa boy roy acara on. Jadi tuksongonope manatau nakaning adong nahurang lobi di penyambutan nami. Jadi kami minta maaf. Songoni majo siak kami can hasuhuton hurang lobi mau liate madita salukna asa talanjutum pakateno. Jadi mau lihat mak siak kami dong asahutan wan dison ada orang setalanjuton nanti amang dah suhu nami. Leka mujo di hami tiki asa masih pasang apa kami. Mang naisiro hami si pajulun nami nalaho manise hamu donga hati huton nami. Jadi mengiduti kami satok kena teh suhu nami. Oh lama. Jadi songanima dihita namar donga sahuta. Ia nama sonoain di sektor sada itu teh. Di sektor sada. Jadi pinasaha ma jumulu pakatenion tu komisaris sektor sada. Dia mang. Jadi ala nongga behora sektor sada pinasaha mamuse hataon tu komisaris sektor 2. Gabe jala horas matutu. Jadi yang go syakomistahistan ngadidok gabe jala horas ala adong do dison aka seksi-seksi adat teh. Seksi adat sektor sada. Bukan. Idea. Dangadong naro. Oh. Gawe jala horas ma seksi adat sektor sada. Pinasaha mamuse tu seksi adat sektor 2. Malate madihita nasada STM terlubuhi madihita adong do seksi adat nang tau sapakati. Jadi da ditikyon apala nama sawon di seksi adat sadama. Jadi buluh kami madok konsen seksi adat 2 tong mata pergunahon nang tabain seksina. Jadi ala sawadong ison seksi adat sada baniali homa tua mang ketua dan mungkin seksi adat 2 nama kata Edison ondoni lakepat pak napudi pak najolo malate mak dihida Tema di seksi adat nang pasahaton noai tu pengurus teh tu BPH ai rodo noai sekretaris ideala DP bendahara. Nah saudara tama pinasaha mamuse tuaka da tua-tua. Mana mah? Moliate ma di hamuna kitu nami ban hatamune mah tanami mang. Dinggawe kamu moliate.
Jadi mau lihat mak alanang di pasah tuiba nuai tuiba songon ketua ba kinala maun hataon jadi manang nasongo dian non ketua dua biang mana mang saya mah tata jadi ba molo adongan non nahurang kapakateo tutur nenget gutang mau dah ate jadi di rona tua sada silopa gadok mena dua silopa pulih molo tungpe holanau makatahon noenan non tusuh uta ba sudi mahita dapatan ulia teh jadi walas pamima musia nggak sangap sian STM tetangga dosroha gabe majalah horas dihamu STM sahata saluan dilihat kamu sangap tuhami STM dos roha dos maroha tamang sisada hata mahita tadok mudu tadokku hatamdo nang hatakku sisada hata mahita gabe majalah horas mau datema di dongan nami sahuta ima situlu huta sisada paradaton naung pajuluhun hami sian STM sahata saluan nalau makatai tu suhuta upasahata imam isi tu STM parsauran mau lihatnya ma di STM parsauran naung sadaro hatta ba sudi akan hata-hatayan non tong dodohonokku ati dia adong nahurang cek kami non boleh kami do kesempatan tuhamu akka STM tetangga nami songon nama niroi mana bayi akka pakatayo siya kami STM sahata sauluan songon imamang suhu nami yang gohami dong asahuta nungaredi hami iso upasahat kami matuhamu Mula tema di dong asahuta nami ala nang sikop pamuna lau manurut kami jadi ope asa telanjutum ma pakatayonon na perjolo huatau kami ma di siala haroro muna sude horongi hula-hula nami dong asahuta nami sude akamu na marholong ni roha di siala haroro muna natiki acara Maria Rajaon jadi Dina Maria Rajaon amanginang hatahol nami ma songo dia ma ulaon nanak sipatu pauta dimulai tu acara marsogot jadi sebelum mulai kami langsung mau cerita kami yang najulum mapanuku jadi mau lihat mak amang suhu nami molo nang do sakak muna na songoni tersongoni itu ada tuh nanti saya masih pasang apa tuh jadi jumolo majonian sekutok kamu tuh kami dengan sahuta ati narong dono sidohonon nami ada orang so hule kami rupani izin nalau manurihok kamu jadi terubek kami mate lo jadi tersongong masuk nami di buah muna Maria Raja hita ima naung menggulingari ina siat tonga-tonga ni keluarga Panjaitan